So, kena kita mending habis bosu deh, kalau satu itu gawe atau lo log pam, gue log. Hey guys, welcome back to my channel. Ini kami, ama itu sabole gue asu, mana ya yuk? Bonin ulai ya, na, aja ulai asu. Aku gaya dahim habis lu, ama nejo gaya asa, kintu itu mana driver pun na. Aku skuti juga asa, kintu lato gue dole beha, ikan tom tom leh dahim habis lu. So, bolo kena gue dahim. Aru amar yayo gor besi dur nohoy 20 minutes man lage tomtomon goleo pai jay hunkale aru amar hamoti ji hokule na janae hamorit samagan dhei ase aru bahut duniya scenery ase ma bhalke dekham babisilu kintu belage din bhalke dekham au aru bahut jati factory ase aru greenery ase mane pahar ase karon Arunachal usor hoy amar hamoti tu aru bahut duniya sami ahi palohi Maya su, ya yo panggur nase, panggur deh jam bolong. Chips, ya yo, oleh so amar missing on jaman pokok gue thakilo, janggo thake amar traditional hoy, panggur deh janggo hisabe bolnae. Koran pahun lah. Ya pokoknya mau kondang, lihat cuman. Ya, ya kena kayu murah. Kalau kau udah jaga lagu empat. Suami udah jawab lagi oleh Isu. Aku kemana temen kena Isu, karena ini gua kemana mau nih gue sayang kena So guys, kali vlog continue ke bawah noailu. Hi, Dodo YouTuber. So kali vlog continue ke bawah noailu. Karena ya, aja continue kuri, aja bazar kuri boleh jam. Karena kali hoi se 16, atau 16 hoi tuh ki hoi apa nolok janai sange. Karena mau update kuriya thaku. Kali 16, Sunday. Kali amar nivor 5 months complete hobo. So hey babe, bazar alop koru ge, karena kami celebration kurim 5 month, bazar kuri boleh jam, aru aita koga ke party di bo, mana ya, amar neighbor, paman party di mulai habis ya, usur manu, aru family manu, amar mama hati ahi bo, so. Aru aja amar ban nato news kuri kan loy jam habisu, mau aja dulu sore panai, karena solo loy jam habisu, aru aku news kuri kan papa loy jam kita. TBS, aduh mau hasil ya, aku gak boleh solo sih lo kini dia. Skuti kami tadi park koi lu, jadi ya bazar koi boleh jam, khususnya jam. On pura buka-buka hari ini, ekornya. Bazar mana nibo kapur kini boleh hisu, tanda kapur. Jadi itu bawa kuno apa mana sok kapur, kupai nih, kau kapur kupai nih mana? Ya bapak. Ya teman bawa kini boleh kapur kau boleh hisu. Neighbor bazar hoy gol aru koi lom bas grocery bostu kena kini lom uncle kesa sama grocery shopping hoy gol bostu kini dukanot thuai lu jaunte loi jam boli kolu karon eti ami sandal bisari bole jam bhaiti kanne didi loim boli kaisa hai kanne tiffin ko bi nei nikal ke rakha aji dangor bag ani bole pawai thakilu ekane dukane dukanot tholu हमको भी चाहिए था लेकिन उस दिन का टूर
এটো সু কেনে লাগিছে বৰ ইমান কিউট লাগিছে ন মহৰ মানে কিউট লাগি নিবৰ কাৰণে লম ভাবিছিল আৰু স্যান্ডেলবোৰ কিমান কিউট লাগিছে কিন্তু নিবৰ কাৰণে নহব কাৰণ 5 মান্থ নাছিলে নাছিলে মই যেতিয়া মার্কেট আহো খালি নিবৰ কাৰণে বস্তু চাও হি কেতিয়ানো ডাঙৰ হ'ব তাক মানে ধুনিয়া কৈ হজাবলৈ মন যায় মোৰ সো নয়া দিদিয়ে কিবা স্যান্ডেল লৈ আছে আৰু কাৰ কাৰণে কি কি লৈছো হেতো হেকট চাব আপোনালোক সো ভিডিওটো চাই থাকিব মার্কেটর ইমান দেখাব নোৱাৰিলো কাৰণ বহুত বস্তু হৈ গৈছিল এখানে সোনকালে সোনকালে কৰি বজাৰ কৰি আহিলোগে আৰু আপোনাৰ হয়তো জানেই বজাৰ কি কাৰণে কৰিছো সেইটো নেক্সট ব্লগত আপোনালোকে দেখি পাব আমি কেনেকৈ চেলিব্ৰেট কৰিছিলো সো সেইবাবে প্লিজ মোৰ চেনেল সাবস্ক্রাইব কৰি দিব ভাই আজি নিজৰ প্ৰথম চেলেৰী পৰা আমাৰ মালে চাদৰ মেখেলা আনি দিছে সো দেখাই দি আছো দেখাই আছো আপোনালোকক কেনেকুৱা এইযোৰ হৈছে এচি কটন এনে মানে ক'ৰবাৰ ওচৰত যাবলৈ মানে এস্কেলাৰ সো এইটো এস্কেলাৰ যোৰ আৰু নেক্সট হৈছে অকণমান এনে বগা কালাৰৰ মানে ক'ৰবাৰ নাম চাম গ'লে মানে মায়ে দুযোৰটোকে বহুত পচন্দ কৰিছে ভাল পাইছে ভাইটিলে কেম্পাছৰ চেণ্ডেল আনিছিলে আৰু পাপালৈও আনিছোঁ আৰু বস্তু সৰু হওক বা ডাঙৰ কিন্তু নিজৰ চেলেৰীৰ পৰা যদি গিফ্ট দিয়ে তেতিয়া বহুত ভাল লাগে ন তো মই প্ৰাউড ফিল কৰিছোঁ মোৰ দিদীৰ কাৰণে আৰু বহুত হেপ্পিও আছোঁ আৰু থেংক ইউ দি চবৰ কাৰণে ভাল ভাল প্ৰেজেণ্ট আনিবলৈ আৰু মোলৈ চেম্পু মই নিজে কৈছিলোঁ চেম্পু লাগিব বুলি তো গাইজ সেইটোৱে আছিলে মোৰ আজিৰ ব্লগ আশা কৰোঁ আপোনালোকে চাই ভাল পায় আৰু নেক্সট ব্লগ কাৰণে প্লিজ মোৰ চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব লাভ ইউ অল